A particularidade dessa zona, primeiro, é uma zona que tem problemas de água porque não tem fontes de água. Se as pessoas não tiram água nesses poços que nós estamos a ver, tem que caminhar uns 20 a 25 minutos a ir tirar água diretamente no rio em Komati. A problema é que o maca e a mate lá de Kweni e o maca fica em carro, mas cheias. Kutela maxeja hinkwako lomu ntawu a swilo leswi hi fambaka kumbe hi tirhuma lomu makhwatini swi famba swi hamba nsila nsila leyi yi endla a kolera yi endla a mavabyi ya malaria ku se yi taleliwa hi mati ya kumeka na yi ni mati yo tala maxi hinkwaswo swoleswo i nkarhinyana wa wutsongo purke mati swi vitaniwa swaku hi va pfhumba loko swi fikile swa hundza swa famba hi sala hi le kahle so lexi hi xi lavutisaka hi vona projeto ngawo laha hi siza hi ta hi lani li taka hi kona. Na hi le ntlhanganwini wa komete ya vubasisi a swi karhati leswi hi swi kumaka hi ta lwa na swo ku swi lunghisa hina vayakitiko para xihlovo xa hi xi durhara malembe ya ku hlaya para ni vana va hina lava tswaliwaka va ha ta ku ntunuwara va xi tirhisa hi ta xi humesela mali hina a mali leyi para hi ta xava matiriyani ya loko xihlovo xa hina xi tshika xi onheka va ta hi lunghisela lava va nga khetiwa para va dyondza para va lunghisa xihlovo. A ku cinca ka ntirho lowu wu endliwaka siku la namuntlha hi swo swi vhela hi swi vonaka hikusa a hi li karhi na hi vilela mati lomu basete hi nga na mati a maendlelo ya ku hlayiseka ka xihlovo ma le ka hina a ma hlayisela xihlovo loko ku ni xihlovo a bayiru nampodi ku aka a hlantsweriwa a mpahla leya a xihlobyeni a xihlovo nampodi ku va ni nsila lomu a xihlobyeni tiki hi va ni kontrole na xona swaku hi va ni limpeza para ku kota ku xonga. A escolha dessa comunidade para se beneficiar do furo foi a comunidade mais carente de água. Uma bui, quatro, não tem água canalizada. Percorrem quilômetros para atingir o local de água, que é nos rios, nos pequenos lagos, na água potável. Para a escolha do local, para perfurarmos, foi a organização da comunidade, onde a comunidade decidiu escolher dois locais para estudos geofísicos. E que nesses dois locais, onde o estudo geofísico fez, aprovamos o primeiro ponto, que é este onde estamos neste momento. Temos aqui alguns membros da comunidade que vão fazer parte do Comitê de Gestão de Água, que são eles que velam pela perfuração durante o trabalho. Eles devem acompanhar passo a passo daquilo que está a decorrer. Eu sou ninguém que está a chincha, que eu tome lá é vale. O que já passou lá com o mundo é mate. Anga se cuma só com já se ambo é mate. Então na semana só com eu tome lá o gangalo alene de tan chincha, lá com mate lá o nham chama com o é, a chelo é que. Lá é vale o cansa o tangela. Ungawa nga hi endlela ngwenya leswaku hi ta kota ku pfuneka a hi famba hi ya huma ampopini hi fambela va mati hi ta kota ku veni hi ta kota ku hlantswa xikan'we ni ku sweka kambe swoswi hi nge ha pfuni hi ta pfuneka ka tiko xikan'we ni ka xitshungu hi ku hi ta kuma ni ku hluvuka a hi tsundze hi nga hlantswi kambe swoswi hi ta funda ni ku hlantswa hi ku mati se hi ma kuma kusuhi. Vahanyi va Bairu 5 hoye hoye a
Amati da Josina Oye. Com os 15 furos de água financiados para esta fase, melhoramos muito o acesso à água na Ilha Josina. O caminho que começamos e que estamos a percorrer é muito bom, é muito positivo. A distância máxima é de mais ou menos 300 metros. Para o acesso limitado, estamos a contabilizar famílias que estão a mais de 500 metros, mas também temos famílias que estão ao redor dos 500 metros, que garantem o acesso básico. Vai silência, vai se dirigir à fonte de água. Mas também, o como espelho, já de sungo, tem que ir com o sungo, porque está bem, o líder, o agrela, o único é a gaspote, quanto é o iacuatino. Já tinha que ter uma carne lá.
le bairro 4 Majeje localidade e Mabuyi lana e boa tata difundisa hi kelo ra rashimo xa ku vativa swa ansilentisa ku yini ka munhu mavabyi matisa ku yini ka munhu va swi amukela va tsaka ngopfu hi swona swinene futhi ava chavi ava yari ava na swiyariso ai bo tabo ela ele ku famba jika u fodikela u khauchi se fica khajane Mas é isso ali. Papai, quando você foi, quando você é uma quinta aula, a primeira aula está hoje. Eu não sei se você está aqui. Na cansa loko mu humenti sikambile xinga hlanga mhenga fika hiku yo gweta dondzisana aku basisa hiku yini nga haleni ya tiva munyu mu nga halana mutivi ihi yo dondzisana mahanyela a mahanyela ya ku fambelana ni ku basisa a hi hamba nhlengete na ya ku veni mu hi fundzisa a swa tiko swa mahanyelo hinkwaswo
Esta formação consiste em conhecer os direitos humanos e direitos que muita gente ainda não conhece. Eu, como jornalista, vou difundir para que as pessoas conheçam seus direitos. A Rádio Comunitária de Xinagane faz muitos programas e trabalha com muitas organizações não governamentais. Trabalha com as comunidades, água e saneamento, direitos humanos, que ainda nós não conhecíamos. Além de fazermos a rádio, nós fazemos rádio ao vivo para pessoas que não têm nem como adquirir o aparelho. Vamos na comunidade, fazemos palestras e difundimos desta maneira, além de falarmos, pormos no ar pela própria Rádio Comunitária de Xinagane. Eu trabalho na Rádio Comunitária de Xinagane, sou locutora, apresentadora do programa Clube da Criança. No Clube da Criança abordo os seguintes temas. Tem vez em que abordo gravidez precoce, casamentos prematuros, direitos da criança, deveres também. Esta formação está a ensinar muito acerca de água e saneamento e pode me ajudar no meu programa, porque tem tido casos em que há crianças que não bebem água potável, há outras que também não sabem de que a água é um direito humano. Então eu estou aprendendo muito mais nesta formação, que eu, algo que eu possa transmitir para a minha sociedade em geral. Gostei das leis que tivemos aqui, a lei da água, porque sem água, na verdade, não há vida. E saber os direitos, o que devemos fazer para cuidar de água. Água. Água, yaki, yaki.